Biar dia kesel sekalian. Kumaha carana meluk teh? Ya ampun, timbang meluk aja nggak bisa. Nah, ini meluk. Tuh. Oh, gitu. Coba coba. Di sini. Ya. Gitu. Kok diangkat? Emang gua anak kecil. Kumaha? Nih, nih. Tuh, gitu. Nanti kan dia lihat pasti dia panas. Ini. Iya. Oke. Yuk. Siap. Minggu depan rencananya orang tua saya mau ketemu Babe. Sekalian mau ngelamar si Rohaya. Itu gue kira lebih cepat, lebih bagus. Jangan sampai si Rokaya ini selalu digodain sama si ular bedudak. Itu si Buluk, udah najis banget sama si Buluk. Rokaya, tuh lu dengar apa kata Samsul. Orang tuanya kan mau datang kemari, mau ngelamar lo. Iya, Be. Rencananya ane mau buru-buru. Ya kalau begitu cepet-cepet, Sul. Ci, inget nggak? Kalau cekilnya sama si Rokaya udah nongol, lu peluk gua. Lu biar kenceng banget. Ya. Sip, sip. Jangan lupa. Cekil! Be, suara siapa tuh, Be? Cekil! Baru aja kita omongin. Keluar lu. Ini suara Lihat, si ular siapa yang bedudak. bawa nih? Ini si Buluk. Siapa lagi? Cekil! Ya iya, dia mau nantangin gua. Eh, Buluk! Lu cekal, cekil, cekal, cekil. Lu menantangin gua, mau ajakin berantem sama gua. Babe jangan marah dulu. Saya kemarin bukan ngajakin berantem. Saya membuktiin biar saya jelek masih laku sama perempuan. Eh Rokaya, lu lihat. Coba antara muka lu sama muka yang gue bawa, lakukan mana Rokaya? Eh, Rogaya, lu lihat tuh kelakuannya si ular bedudak. Mau manas-manasin tuh dia. Buluk! Mulai dari sekarang, lu jangan injak lagi tanah gua. Haram gua diinjak sama lu, tahu? Lu pergi dari sini. Pergi lo! Enggak, Lu nggak mau pergi? enggak. Gua yang pergi. Hah? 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 Nakal. Ci, ci. Si Rokaya nggak salah pilih. Gua kira jagoan, nggak tahu banci. Masa ngomongnya, nakal. Rokaya, Rokaya. Ternyata gua nggak kalah sama lu.